Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika a tangte ah hin siselaw nuam ngai hnga nain hi pulpit hi a ceu hlei tuk i kai ziak lo ngai cu ai rualmi te kai ziak i le hika hmunhma chanza pa nih a ka chimh ning ahcun pakua pahra meisei kan si rua lai ti kha ka ruat pah i sihmanhsehlaw kan sang zong nan kan dawt, keimah zong nan ka dawt ti khan kai ruah le hi bantukin mah vialte minung nan chuah tikah hin keimah dah thazaang nan ka pek a si ti kha ka hmuh tikah kai lawm. Tuzan ah keimah ah a hlan kan pin chanza pa he caan ma ka thiah lau ci kei ka sip cu chia tuk i atu hi ka tlun ka hrawng si, kei cu a tlun hmanh ka tlung rih lo. Paruk le a cheu lawng si, ka tlung rih lo. Maka kha si tikah khan a si thiam lai lo ka ti, kai chim cia i sihmanhsehlaw thong thong pa he mah he thazaang pek an thiam tuk i keimah an ka thiah tikah hlanpi in ka tha ka ther cia. Zei a si hmanh ah khan Bawipa thawng tu si ko seh tiin ka van i tim i thlacam ta hna usih. Bawipa kan Pathian, tuzan ah hi vial minung na hmai ah na kan pumh khawmh cang. Bawipa, na fale hika a rami nih hin keimah awka cu Bawipa theih an duh lo. Nangmah awka theih an duh. Cucaah Thiang Thlarau bia a chimtu nangmah rak si law, na bia ṭanh in Bawipa ka Pathian, nangmah hika hmunhma rak dir law, Thiang Thlarau nangmah rak cawlcang law, hi thangṭhatnak caan kan hmanmi nih hin nangmah sunparnak ca le na fale hna kan ca i Bawipa tunmernak caah nangmah nih thluachuah na kan pek i Bawipa nangmah nih na awka na kan theihter i kan nun na kan sersiamnak hnga ding caah hi caan le na bia hi nangmah ta si ko seh tiin Jesuh min lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Siahcun Bible ka van rel ta lai. Matthai a ngan paruk, a hme 33. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. A bia Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu zan ah hin pennak kong deuh hi van hnursuan ka duh i pennak hi a zeimaw nih cun a pom lomi zong an um. Sihmanhsehlaw Pathian fa kan si chan cu amah pennak chungah khuasa ding in Bawipa nih a fapa Khrih in a kan khamhmi kan si. Atu zan ah hika hmunhma zongah hin hi vial minung kan rak phan i Pathian nih kan thinlung a theih i zei bantuk pomning le Bible ah kan kan hngat timi kha keimah nih hngal kho hmanh hlah ning law Pathian bia a si ko caah khan chim kha ka rak i zuam lai i pennak timi cu phundang pin ruah loin uknak a si ko. Uknak khi hlanchan ahcun pennak an rak ti i khakha si ko. Cucaah cun zumtu Khrihfa a simi hna hi Pathian pennak chungah khua a sai a ṭhu dir ding ah Bawipa nih a kan khamhmi kan si. A hmaisabik ah hlanlio pennak kong van chim ta ning law. Hlanlio pennak ti tikah hin siangpahrang hna pennak si loin hramthok pennak. Bawipa nih Genesis a ngan pakhat a hme 28 chungah a timi cu Evi le Adam kha thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law vawlei hi khat dih u law vawlei hi nanmah nih uk u a ti. Nawlngeihnak a pek hna. Nawlngeihnak. Cu nawlngeihnak pi cu an nei ko nain Satan a rat tikah khan a do in do si loin a hlen in a hlen hna caah an dir kho lo. Atu Pathian fa simi vialte zong hi nawlngeihnak pek kan si ko. Sihmanhsehlaw Satan a rai kan dir kho lo. Cucaah cun a pennak hi kan pemh si ahcun kan nun ah tampi kan bawmh lai. Thlakhat te hi kai fian khunnak hi a si ve. Thlakhat te hong si ve. Satan nih a hlen hna tikah an nawlngeihnak Pathian nih an kut i a pekmi pi kha Satan nih a chuh hna. A chuh hna tikah annih cu Pathian nih zeidah chiatserh chiat a serh hna. Evi le Adam chiatserhnak thawngin nihin ni caan ah zawtfah zong um. Sifah harsatnak vialte hi chiatserhnak thawngin ummi lawngte si. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a kan pek cangmi Satan nih a kan chuhmi kha a duh naisai lo. Kan caah thil ṭha deuh a kan timhtuahpiak ṭhan i a fapa Jesuh Khrih a rak thlah i kha Satan nih kan kut chung i nawlngeihnak cu a lak cang caah vawlei cu a ta si. Cucaah Bawipa kha a rat tikah ni 40 rawl ulh lio ah khan zeitindah Satan nih a ti? Hi vialte na hmu ko lo maw? Keimah ta si. Ka duhmi paoh ka pek khawh hna ti. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa cu thianhlimnak in a khatmi a si caah Satan kha nikhat hnu nikhat in a teinak kha langhter lengmang i vailamtah cungah a donghnak a tei. Vailamtah cung an thlai ah khan a thih hlanah zeitindah a ti? Ai lim cang a ti. Zeidah a lim? Adam ruang i chiatserhnak vialte kha Khrih nih a kan limpiak. Khrih nih kan limpiak. Thihnak a hong tho ṭhan i zeitindah a ti? Bawipa nih vawlei cung le vancung nawlngeihnak vialte kha pek ka si cang ti. Ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna ti. Bawipa nih thlah ve. Zultu lawng ma thlah hna. Kan dihlak hme te. A zummi nangmah le keimah kan dihlak hme te. Pathian Fapa vawlei a rat tikah khan zeidah a rak i phur? Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phur. Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phur. Thiang Thlarau ṭhawnnak hmang in dak aw, thianhlimnak, dawtnak, in khawhnak a phunphun he rat cu. Cucaah cun Bawipa nih Johan a ngan 13 a hme 36 ah khan Peter nih khan Bawipa atu ahcun zeitin khoika dah na kal lai ti lio ah khan Bawipa nih Peter atu ahcun na ka zul kho lai lo hnu deuh ah na ka zul khawh te lai. A sullam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thlahpiak an si rih lo. Bawipa nih thihnak a thawh cangka nawlngeihnak vialte kha a kut ah Satan kut i a ummi kha a kan lakpiak dih cang i amah kha vawlei ah pum in a um ti lai lo caah amah ai a awhtu cu kanmah kan si caah hin nawlngeihnak pi kha kan pek. Cucaah zumtu mihrin ṭhan hna hi van ca khin zeizong te kan chia i van ah mati cun kan si te lai, van ah mati cun kan si te lai kan ti i van ca kan i ret dih. Van ah zeihmanh do ding a um ti lo. Vawlei ah Bawipa nih Satan a hrannak hmun ah hin a ṭhawnnak a kan chiahtak. Chim tlak lo te te ka van khang tuah hmanh lai. Ka thinlung he a thurhnawm tuk i kan khua nu bu pawl hi thlakhat voikhat hi thlacamnak an ngei tawn i mah ahcun an ka sawm i cu zongah an sinah ka chim. Atu hi nan ka zoh i miṭha bantuk ka lo ko lai, ka chunglei a langh lo caah ka ti. Sihmanhsehlaw ka chung a thurhnawmh ning hi cucu keimah nih ka duh ma duh lo ti sen ka duh lo. Khoika in dek a rat khat in um ko ka hin. Thla na cam maw ti ahcun ka cam peng ko. Bawipa ka lak piak law ka ti. Motor chung ka kalnak vialte ah hin Bawipa ka bawm ko ti lengmang si ko. Lamthluan chuak keimah lawng ka si. A kian lo. A um ko. Bawipa nih a ka fialmi te cu ka hngalh ko. Thlarau nunnak a ngei cangmi cu Bawipa nih an fialmi kha na hngalh hrim lai. Cu nubu sin i ka chim a thaizing cun ee hna ka hnawh tuk cang i ka ti i kei hi rawl ei ul hi ka ngam bak lo. Zeicahtiah cun ka ke ah ka kir i zan kan i ah hin kan nu nih a ka lungh kho lo. Khakha ka ṭih i rawl ei kul ngam lo. Zeiti si zongah Bawipa thawng si ko seh ka ti. Nikhat te Bawipa sinah ka ṭhu i keimah hna hmanh tla lo rawl ei kulh mi hi ka mit a ku i ka mit a ku ah hin ka tho i hla ka sa. A van hrio deuh hin Bible ca ka rel thla ka cam. Keimah lungtlin le tlin lo kha biapi lo cu Bawipa nih a kan fialmi te kan tuahmi kha a biapi mi si. A thaizing cun ka thinlung vialte hi a luat dih. Atu hi thiang ko. Sualnak ka ngei lo ka ti duhnak si lo. Kha mit hmuh lo leng khi chunglei a kan hnawhtu a ka ṭemtu kha Bawipa nih a ka phoih piak dih. A ka lem. A ka lem. Cucaah cun na thinlung chungah sual ṭemṭawnnak um um lo dek. A ummi, a theitlai i a lang ṭung lomi na ti i ngaihṭhat in a um i Bawipa sinah bawmh na hal lo i cu ṭemṭawnnak na chah lo si ahcun a hnu ah an thah lai. Fiang tein. Ka luat ko. Luat kan timi phun hnih dawh um aw. Phun hnih dawh um cu. A pakhatnak ah Pathian fa sinak kan co cu mu. Cu hnu ah cun thinlung ruahnak sualnak bi hi a khan khat ko rih ka hin. Cu vialte cu a man pek ve a hau. Mah ngu te santlai lo te kan tuahmi khi Bawipa nih cun man a ngeihter ko. Man a ngeihter ko. Mah hnu cun ka thil a zan ning hi khuaruahhar si cu. Cucaah cun vancung pennak luhnak ding caah cun Johan a ngan pathum a hme pathum ah zeitindah ti? Nicodemus sinah hrin ṭhanmi a si ti. Hrin ṭhan na si lo ahcun vancung pennak na hmu kho lai lo ti. Hrin ṭhanmi kan si cang maw? Kanmah nih kan theih lai. Mi nih na hrin ṭhan ti ruangah hrin ṭhan kan si lo cu. Pathian le kanmah pehtlaihnak te kha a um. Na vaivuan ah khin na nun nih Bawipa hlam zungzal ko lai hrin ṭhan cian si ahcun. Kan hrin ṭhan hin vancung pennak kan hmu i vancung pennak luhnak ding caah cun ti le thlarau in hrin na si a hau a ti. Kha luatnak phun hnih ka chimmi bantuk kha si ko. Cucaah cun nihin ni caan ah zumhnak ah nutling patling kan si lo zongah ngakchia te kan si zongah kan nawl ngeihnak tawk te um ve. Cu kan nawl ngeihnak cu hman thiam i zuam a hau. Nitin practice zong a hau ve. Cuti lo ahcun nun ai sersiam kho. Vancung pennak luh timi cu i zuamnak in luh si lo cu. Tuahnak in luh si lo, dinnak in luh si lo, felnak in luh si lo. Mi zeidah an lut? Kehkuai nun a ngeimi an lut. Kehkuai nun a ngeimi an lut. Bawipa misual ka si ti i, i theih lo cun luh khawh si lo kehkuai nun zong neih khawh si lo. Nihin ni caan ah kan thin a tawimi te hna, bia kan in khawh lomi te hna zei dah si? Kan nun a rocar tuk caah si cu. Kan nun a rocar tuk cu. Kehkuai nun a ngeimi khi dak aw Pathian nih cun a thlarau cu toih hna i a tinung cu toih hna i an nun an hin hno cu. Cu ti toih cu zeidah her? Hramfek kan thlak khawh nakhnga hramfek kan thlak ahcun kan ṭhang lai. Hramfek kan thlak lo ahcun kan ṭhang rih lo. Hi Khrihfabu i kan i zuamnak hi a ṭha ko. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah kehkuai nun ngeih a hau. Kei ka thlacamnak cu Bawipa nangmah tlaihchun fa in ka pe ko. Na bia ṭam hal nun ka pe law nangmah he hawikom rak ka thiamter law na nawl ngeih rak ka thiamter law na duhnak tuah rak ka thiamter ko. Cucaah cun vancung pennak nihin ni caan ah hrin ṭhan hnu ah vancung pennak luh kan thiam ti lo i he tuahsernak in kan kal. Tuahsernak kha a ṭha lo ka ti lo, a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw tuahsernak cu phorhlawt caan a ngei cu. Sihmanhsehlaw vancung pennak chung cun nun cawn lawngte a si cang. Zei nun dah kan cawn? Ngaihthiam nun, lungsau, mi zaangfah zawnruahnak. Cu kan tlinh maw tlinh hlah. Cu ruangah pei kan sualnak cu kan i hmuh cu. Nun na cawn lo ahcun zeitik hmanh na sualnak nai hmu lai lo. Vancung pennak cu kehkuai nun a ngeimi kha thlarau ṭhawnnak in an lut. Kanmah ṭhawnnak an luh ngah lo, ai chol. Cucaah cun hi vawlei hi Satan pe ti hlah u sih. Kan fale zong Satan pe ti hlah u sih. Bawipa nih a pennak dirh ding ah a kan thim cangmi kan si. Vawlei hi Bawipa vawlei dawh si aw. Salm chungah khan zeizong vialte hi Bawipa ta a si. Sihmanhsehlaw vawlei hi cu a mi kha a pek hna ti cu. Cucaah cun nihin ni caan ah Bawipa nih a kan pek cangmi a si. Nihin ni ah nan inn ah ra ning law ngakchia te khi nan inn ah nan fate um seh law kan ti na ding kho lo ka ti sala zeitindah ka din ngam lai? A nawl ngaihnak pei si cu. Cucaah cun i zuamnak cu keng a fak tuk i Bawipa bochan, Bawipa au in Bawipa thlarau lam hruainak cun nun a thaw tuk. Cucaah cun Bawipa nih hin vawlei ah hin kan zaw ti lai lo, kan harsa lai lo tinak si lo. Hi harsatnak le zawtfahnak nih lungretheihnak a pek khawh lomi, ngaihchiatnak a pek khawh lomi hmun ah Bawipa he hnangam tein ṭhut dirṭi kha Bawipa nih a kan fialmi cu si. Cucu amah he hawikomhnak thawngin amah a pennak chungah ṭhut dirṭi kha si. Pumhnak chungah cun Bawipa nih a kan pen ko, kan uk ko. Lengah kan uk ti lo. Pathian mi hman hna nih cun Pathian rianṭuan timi cu pumh kan chuah bak hin ai thok an ti cu. Pumh kan chuah bak hin ai thok. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa nih Mui lak i ceu dingin a kan thlai. Nannih cu vawlei ceunak nan si, Johan chungah khan a kan ti. Sihmanhsehlaw ceunak ah kan ceu i mui lak ah kan mui ṭhan. Aa lingtalet in kan um. Atu ahcun nun cawn timi cu khi donghnak ah van chim ta ka duhmi cu a zeiti khin dah a si timi kha a puanlang tein van chim ka duhmi cu a um ciami si loin a chuak chon ton chom khin nun cawnmi cu si. Nun cawn kan kal ahcun ka nupi he bia kan i ruah tikah zeidah a ra te lai ti kha bawh a si cang. Ngaihthiam ding a um ti kha ruah cia si cang cu. A fiang tuk cu kan tonmi thil. Mi zei kan rel lomi hna he kan ṭhut dir tikah hi he hin zei bia dah a rak chuak te lai i zeitindah hawi nih an chim lai, kei nih zeidah ka chim ding si lai ti khi timhcia si cang cu. Cucaah cun Bawipa i sawmi nun cawn cu a tliang taktak. Ka tei ka tinak si loin ka tei lomi ah khan dakaw nun a fiang tuk i ngaihchih ding tam tuk um cu. Cucaah cun dakaw misual ka si kai theihnak nih khan kehkuai nun cu a ratter cu. Bawipa ka herhnak kha a karhter i cu nih cun Bawipa ka tlaihchannak kha zualter cu. Nihin ah ICBC hi kan der ti nan hngal maw? A member kan tampi ah hin kan lungtling hlah seh. Tahchunnak ka chim tuah hmanh lai. Vuangtu vuangtu bu khi a biana ah zahnih an si, kanmah thongthum kan si. Kanmah bu nih hin he tiah Bawipa he ai hawikom mi minung zahnih kan ngei. Vuangtu bu nih khin 15 an ngei. A biana ah aw sihmanhsehlaw vuangtu bu an ṭhawng deuh. Bu hi tangka in na tuak tan i ṭhawn le ṭhawn lo hin na zoh ahcun na tlau cang. Sihmanhsehlaw bu a ṭhawn ahcun tangka cu tam e. Ka chim duhmi cu tangka si hmasa lo. Zeicahtiah cun minung thongthum ai pummi hi minung zahnih thlacamtu thlarau ṭhawnnak le huham nih khan a em kho lo, a kah kho lo. Sihmanhsehlaw minung zahnih cu 15 sawm pakul nih khan a kah khawh. Zatuak in chim ah a kah khawh. Cucaah cun zeitluk in dah kan der ti hi nan hmu maw? Kan der bak hi. A cuai na thlai ve tawn maw? Kei cu hika thawngṭha chim hi an ka pek i ka hei chim i si ko. An ka pek ahcun kai lawm ta. Natein ka duh deuhmi cu innkip ah khin lut kho ning law thlacam ṭi hna usih ti ka duh. Natein keimah lawng cun ka ngamh lo, ka hme tuk. Innkip ah luh a hau. Innkip ah luh a hau. Nihin ni ah kan zumhnak hi Pathian a theimi tal nih kan sersiam lo ahcun a thei lomi cu zeitindah an si ne kun lai. Cucaah cun Bawipa uknak chungah hin nawlngaih nun khi cawng ko hna usih law cu nih cun thazaang tampi nun ṭhannak a kan pek lai i kan nun ah teinak kan hmuhmi nih khan mi nun kha a kah te ding si. Nihin ni ah zeitluk in hika hin sermon ṭha keimah nih hin hei chim kho hmanh ning law an thlengtu hna cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cu Thiang Thlarau cu amah kan duh i kan auhnak chungah khin rian a ṭuan vemi a si cu. Chimthiamnak ah a ṭuan lo. Chimthiamnak ah a ṭuan lo. Sermon ṭha a ṭuan lo. Amah upatnak hmun, amah auhnak hmun, amah sawmnak hmun, amah he tonlenṭinak hmun ah pei a ṭuan cu. Khrihfabu ṭha hi a biapi theng lo. Bawipa he ai tong cangmi mi le fa hi nikhat nu nikhat in i thleng ding in Bawipa sawm hna usih law Bawipa sinah ṭhu hna usih law a man pek ve a hau ṭhannak ding caah cun man loin kham kan si a man pek ve a hau. Kei cu rawl ku ul kho lo i hi te tal hin caan la ning ka ti i chim tlak lo te rian khi pasarih ah ka tlung i ka ei khawh hnu khin pariat kar le pakaw kar khi Bible relnak caan te ka nei cu thla hmanh ka cam manh lo. A caan kan pekmi te khi Bawipa nih a sunhsak i Bawipa nih kan ca thluachuahnak ah lam ah a hun ko. Cucaah cun kan pianthar cangka in hrin ṭhan cangka hin dak aw kannih Laimi cu kan poinak cu ka nupi thleng law Bawipa ka pastor thleng law Khrihfa upa thleng law kanmah i thlennak ding kha zoh kan philh i ani thleng law ani thleng law ani ca i kan duh a fahnak a kanmah lei duh fahnak kha kan philh caah kan i kaltak i kan tlau. Kanmah i zoh caan si. Kanmah i zoh caan si. Cucaah cun a pennak chung um ti cu nitin in nawlngaih nun na thokmi te nih khan a pennak chung na ummi cu a langhter ko. A zeitipi khin dah ka va um lai ti khi a si hlei lo. Nawlngaih nun kan thokmi te atu ka van chim bang kan ton chommi ah zeidah a ra lai timi Bawipa upatnak le Bawipa thawng ka ton lai timi kan bawhmi le nun kan hmanmi te nih khin nitin in kan nun cu a hruai a sersiammi kha a si ko. Cu ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kha um ko, bawmhnak kha um ko ti kha chim ka duhmi si. Cu vial cu ka chim khawh tawk si seh law Bawipa hnatlakmi um ahcun kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh.